Ahaṃ vandāmi bhante. Issāhaṃ Aṅguttaranikāye Catukkanipātapāliyaṃ Puññābhitandavagge āgataṃ bhojanasuttantaṃ desethāmi bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhojanaṃ bhikkhave daddamāno dāyako paṭiggahakānaṃ cattāri dānāni deti. Katamāni cattāri? Āyuṃ deti, vaṇṇaṃ deti, sukhaṃ deti, balaṃ deti. Āyuṃ kho pana datvā āyussabhāgī hoti, devassa vā manussassa vā. Vaṇṇaṃ datvā, sukhaṃ datvā, balaṃ datvā, balassa bhāgī hoti, devassa vā manussassa vā. Bhojanaṃ bhikkhave daddamāno dāyako paṭiggahakānaṃ imāni cattāri dānāni deti. Yo tiññatānaṃ paradatthabhojinaṃ kālena sakkacca dadāti bhojanaṃ cattāri dānāni anuppavessati. Āyuñca vaṇṇañca sukhaṃ balañca. So āyudāyī vaṇṇadāyī sukhaṃ balaṃ datto naro dīghāyu yasavā hoti. Yathā pādu pabbajjatīti. Navamaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Idāni pana gihitāmisasuttantaṃ desethāmi bhante. Atha kho anāthapiṇḍiko gahapati yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinnaṃ kho anāthapiṇḍikaṃ gahapatiṃ bhagavā etadavoca. Catūhi kho gahapati dhammehi samannāgato ariyasāvako gihitāmisipaṭipadaṃ paṭipanno hoti. Yato paṭilābhini saggasaṃvattanikaṃ. Katamehi catūhi? Idha gahapati ariyasāvako bhikkhusaṅghaṃ paccuparitto hoti. Cīvarena bhikkhusaṅghaṃ paccuparitto hoti. Piṇḍapātena bhikkhusaṅghaṃ paccuparitto hoti. Senāsanena bhikkhusaṅghaṃ paccuparitto hoti. Gilānappasarīyabhesajjaparikkhārena. Imehi kho gahapati catūhi dhammehi samannāgato ariyasāvako gihitāmisipaṭipadaṃ paṭipanno hoti. Yato paṭilābhini saggasaṃvattanikanti. Gihitāmisipaṭipadaṃ paṭipajjanti paṇḍitā. Samāgate sīlavante cīvarena upaṭṭhitā. Piṇḍapātasayanena gilānapaccayena ca. Tesaṃ divasaratto ca sadā puññaṃ parivattati. Sakiñca kammaṭṭhānaṃ kammaṃ katvāna paṭighahanti dasamaṃ. Puññābhisandavyaggo paṭhamo. Tayassu dānaṃ dve puññābhisandā dve ca saṃvāsāsamājīvino. Suppavāsā sudatto ca bhojanaṃ gihisāmisīti. Sādhu, sādhu, sādhu ပါဗျာ။